Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премин кӑҫалхи лауреачӗсем палӑрнӑ. Поэт фончӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ ятарлӑ комисси ӑна хальхинче Антонина Андреевӑпа Алексей Енейкина пама йышӑннӑ. Антонина Андреева 2003-мӗш ҫултанпа Ҫеҫпӗл Мишшин Шупашкарти музейӗн ертӳҫи пулса ӗҫлет. Вӑл наци музейӗн йышне кӗрет. Сӑвӑҫӑмӑр ячӗллӗ халӑхсем хушшинчи премие Антонина Васильевна Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне тӗпчес, ӑна халӑх хушшине сарас тӗлӗшпе нумай вӑй хунӑшӑн тата музей ертӳҫи пулса чылай ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн тивӗҫнӗ. Ытларах конкурссем ирттеретпӗр, ытларах викторинсем ирттеретпӗр. Эпир викторина ирттериччен хӑш-пӗрисем вӗрентекенсемех те Ҫеҫпӗл Мишши забытый хушаматпа сӑвӑ ҫырнисене те пӗлмен-ха. Вӗсем тӗлӗнсе тухса каятчӗҫ. Ытларах юлашки кунӗсем мӗнле иртнисен докуменчӗсене Петӗр Чичканов пире парнеленӗ хыҫҫӑн, ҫав документсене парнеленӗ хыҫҫӑн, уҫӑмланса пынӑ хыҫҫӑн пурте тӗлӗнсе тухса каяҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, эпир кун пек малтан шухӑшлама та пӗлмен, ҫак музей хыҫҫӑн эпир урӑхларах шутлама вӗрентӗмӗр Ҫеҫпӗл ҫинчен тесе калакансем питӗ нумай пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та мана ку чуна савӑнтарать. Ҫавсем вӗсем калани темрен паха. Республикӑри Валерий Тургай чӑваш халӑх поэчӗ ертсе пыракан Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ ҫавӑн пекех пирӗн ӗҫтеше Алексей Енейкин корреспондента ҫак премипе чыслама йышӑннӑ. Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗпе пӗрле сценари авторӗ тата режиссер пулса Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗлӗн ятне документлӑ фильм хатӗрленӗ журналист хӑйӗн тӗпчев евӗр ӳкернӗ ӗҫӗнче Ҫеҫпӗл Мишши хӑй ҫине алӑ хума пултарайман тесе ҫирӗплетесшӗн. Фильмӑн тӗп шухӑшӗ вӑл, паллах, халӑха ӗмӗр иккӗлентерекен ыйту ҫине хурав парасси пулчӗ. Паян кун та нумай ҫын иккӗленет Ҫеҫпӗл хӑй ҫине алӑ хума пултарнӑ тесе. Вӑл вилни пирки Чӑваш Ене хыпар тепӗр икӗ ҫултан кӑна ҫитнӗ Украинӑран. Никам та, паллах, йышӑнмасть ӑна вӗлертӗмӗр тесе. Никама та шӑв-шав кирлӗ пулман. Ун пек пулман, вӑл чӑнах та кӗрешӳҫӗ пулнӑ. Тата ун вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ мӗн чухлӗ документ ҫакна ҫирӗплетет, кӑтартать. Чыслава вилӗмсӗр поэтӑмӑр ҫуралнӑ кун, чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Наци библиотекинче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.